Timothy chapter number 3 sifike verse number 14. Tako verse 14 kunesihloko imfihlelo enkulu. Imfihlelo ethena bazana enkulu. Qhubele 14. Leleta ndibhala ndinethemba lokuza kunibona kamsinya. Yes. Kodwa ke ukuba ndibambezelekile woyifunda kule leta indlela ebafanele ukuziphatha ngayo abantu endlini kaThixo. Uba ndithenda bambezeleka Timothy, uzayifunda apha kule leta indlela abantu okumele baziphathe ngayo abakholwayo. Mandibonge igama lenkosi. Xa ulikholwa usindisiwe awuziphathi noba kanjani. Woyifunda kule leta. Mandibonge igama lenkosi. Amabandla ayagcwala yabona apha sibambona sigcwele ngonhloko thina. Sebambalwa kakhulu. Kodwa inkosi ngasinceda sonke apha endlini. Incede sonke inkosi siphenduke. Bazawuthi befika abanye abantu bafikele kwizithe ezirayithi. Imbi bawusoyinto esezicaweni namhlanje. Imbi bathutha bonke kanti abavanga. Befikayo abantu bathi becimba phoma babambe yona kanti ingxaki lento yenziwa pha. Bayahleba, bayaphikanisa, bayazondana. Kaculo omnye akacula. Kare nimboni uzayinela na. Ngibonga igama lenkosi. Xa Shumayela uba umzayiya eliqala lithi amen lonke. Shumayela uba umnukwa liyayekele kuleli lithi amen. Kukwitoyitoyi lapha esontweni phakathi kune-EF ne-ANC ecaweni. Uthi ke thetha uPawulos nawuyifunda kule leta yokuba abantu mabaziphathe kanjani, makwenziwe ntoni makungenziwa ntoni endlini kaThixo. Thomntu ufuna kulibale, yasifuna kulibala. Xa ndilapho endiyithanda into uthetha ngomnye umfana phaa eShumayela. Kona umfana lo Shumayela ngolesine pha nomvuselele. Hayi boya lo mfana. Thetha into enzima kakhulu. Bana mfana ba. Bana thatha. Mfana semncane kodwa ke sekethathile. Amen. Uthi lo mfana ethetha kuzixesha ngoku. Abakona bona ungazuyeka ubuzawuyekwa ngokumenyezela. Uthiwe mawuye ecaweni, mawuye ezivuselelweni. Umuntu uzathatha ifamily yakhe ahambe na. Futhi nexesha lizawufika. Abakona uba nezawuyeka nefamily athule athi mna. Ngibonge igama lenkosi. Ngibonge igama lenkosi. Uzulothe. Ulothe wabona uba bafumana umyalezo bonke nomkakhe. Lothe. Phuma nendlu yakho lizawutshatshalaliswa le ndawo. Bonke bayazi loo nto. Xa bephumayo nawo umfazi ejonge emva. Ulothe ubheka phambili. Uthiwe masiye umfazi ubhayo waphuma ulothe waya phambili. Phuma njengendoda engathi ayikhathali. Uyakhathala. Bavile abantu. Ndiyahanjwa ngoba jongela ntoni emva. Ndiyaphambili. Woyifunda kule leta. Ngibonge igama lenkosi. Wandibazisa ngomuntu omdala ucima uma ngathi nje uba umonakala tshintshe xa bejika la drive. Kanti akasakhona uzawuyeka naye. Engawuthi umonakala uye hayi undivilisa ndiyaphambili. Ngibonge igama lenkosi. Woyifunda kule leta indlela abantu mabaziphathe ngayo. Bazalwane nxa sisendlini kaThixo libala ngoba ndize nabani apha. Libala ngoba ndibizwe ngibani apha. Ndize kuThixo kahle kahle. Ndize kuThixo apha. Phoma khasi apha size kuThixo. Umuntu wabona isimilo ubungasilindelanga ebantwini ofike belapha. Libala ngabo wena uze kuThixo.
ngoba yadisappointeka abanye abantu babona utata uZoyiya, babona uma uZayiya, babona uma uZoyiya, babona usisi T beshumayela bathi ndiyaya lapha kabefikayo xa bejonga bevuthwa abantu kanti bakhona namanje nala uyifunda kule leta yokuba abantu mabaziphathe kanjani endlini kaThixo, endlini kaThixo. Mali bonke igama lenkosi. Kunendlela yalapha, kunendlela yakuthi nathi thethe outside uyithoyini mos kwi-politicians, kunendlela yakona uba uziphathi ngendlela yakona ziyakusotha asimsuse endleleni yethu kodwa yalapha bazalwane kunendlela yesu elindelekileyo kuthi singabazalwane. Ngivuyile nje futhi ngibona bekuseni semfiko uphango kota 2 ngibona abazalwane belapha bezoqalisa ukuthi bethe siyathandaza ngomzamo wasinani ngabona abazalwane hayi ayamfuthi ngoba kunabazalwane ababa eligqithi emsebenzini ecaweni hayi asabona ukuthi bese bekhona abantu awuqala nokufika eqala nje ngathi ngibona kamela hayi kuya ngibona ndingena lapha eminyama engekho abantwana bami engekho uma umjeji wathi hayi ngoba ndibaxelela ngaphandle uba ikawu ngena ngitheni okanye ndibajikise sebelapha kade ngicela nothatha impethile endlini ngoba iyawubambi iniba ndifike ndiyishumayela apha ndibona bangene ngo-11 uyifunda kule leta indlela abafundile abaziphathe ngayo. Ngalibonke zithi kizadla ke bantwana sininzi into emonakala namhlanje bangathi ufuna ukuzigcwalisela hayi bantwana bakaThixo mawuzoyi hayi kunwabe ngabuyanga uthenda umonakala ngathi uzakendlela nje. Haleluya, haleluya, haleluya. Masifundeni ivesi yokuqhubela abantwana bakaThixo sithandazela yini manje izithethe ezindawo liyatheka bazalwane uba ndiyathatha ndikumisa phambi kwabantu bokusoyika bathi noba bathetha ikawu izolo lakho kodwa ndiqonda uba ayiwali bathetha izolo lakho. Amen. Hayi bathetha izolo lakho. Ngalibonga igama lenkosi. Siyambulela uThixo. Cela sithathe incwadi kaGalatha 6:9 sithandaze izigodo. Magalati chapter number 6 verse number 9 qebile lokugqibela liyaphela ixesha namhlanje. Amagalati chapter number 9 chapter number 6 sifunda verse number 9 siyangena izigodo siyoqala ikonferensi uyifunda ngoluntu yokuba mabenze njani. Verse number 9 funda ke ngemfo masingadinwa ke kukwenza okulungileyo kuba xa sizingisa loda lifike ixesha lokuvuna. Usibonile usenzile empeleza empeleza usibonile Pelunyaka ngoku siyambonga uThixo esithwele bazalwane kwathi kwaba ngoku kunabantu bawusigadla abakwakhela umkhanyo tatam
Kawuthatha uYesu njengenkosi nomsindisi wathi siyamazi lokwasigahla uzawuchafa akanawuphela uAugust kodwa kuphela uSeptember kwaqala uOctober usibonile usigcinile Ebeneza siyabonga Kuyabantu abathetha amazwi bawuzoyila bathi sake siyibone lento yabo yasemfuleni izawuphelelaphi kodwa siyabonga uThixo kude kwaba ngoku sithi usibonile usigcinile Ebeneza siyabonga sifohla ubunzima izinto zikhona endleleni abantu bakumkanyo kodwa sikhonza uThixo usibonile usigcinile Ebeneza siyabulela mfowethu amakhasi Ebeneza siyabonga usibonile Nawani ngoba sindiswayo ukuthi bayemazi kana weqonda ngoba ungeniwe ngalo Thoba bebemazi kanti izolo lizaba history Ebeneza siyabonga Dakamshutelu lapha namhlanje Siyambonga uThixo dadewethu Siyambonga bomoyongo Siyambonga mamonakali usithwele uThixo kude kwabalapha izinto zikhona sisitshintsha indlela leti izulu enkosi sishayeka phansi kodwa sishabalala sishiwa ngabantu kodwa sinje nabahlobo Thosabe simbona simbonile usigcinile Ebeneza siyabonga Hallelujah Funda mama verse number 9 Funda verse Masingadinwa ke kukwenza okulungileyo Masingadinwa bazalwane okwenzeni okulungileyo Funda kuba xa sizingisa lode lifika ixesha lokuvuna Masingadinwa abantwana bakaThixo ukwenza okulungileyo Ungayeki ukwenza okulungileyo ngenxa yezilingo Ungayeki ukwenza okulungileyo ngenxa yentshutshiso Masingadinwa ekwenzi ekulungileyo Ngoba sizawuvuna Bona basiphoxile abantu bazalwane Basidisappointile abantu endleleni Basijikela abantu endleleni Sisiphoxile ifamily zethu Basiphoxa abantwana bethu Basiphoxa abazalwane Sawuphoxwa zikholiki zethu Sanatshwa komakhelwane kodwa lithi izulu lenkosi ningadinwa ekwenzeni okulungileyo ningadinwa ukwenza okulungileyo ningadinwa bazalwane ngoba umbani nobani uzawuvuna kodwa mama funda le verse 9 10 then go to Masingadinwa ke kukwenza okulungileyo ningadinwa ukwenzeni okulungileyo Yeah. Kuba xa sizingisa loda lifike ixesha lokuvuna Lawufika lizawufika mntakamshumbe Lawufika sisi Futhi nxa lifikileyo ukhala inyembezi uthi angingaqondi Thixo ngizamthanda Libali wakati ukwenza ngokuhle nje ukuthi udla isikhamu ngelaxesha udla isikhamu Beke nasimbalisela nje abazalwane nabantu bathi wonke uJulayi wazovala ngamazwi athi umama womntwana
ithandenzi akasekho emhlabeni. Into enenzelwa ngumama womntwana, into enze ndachuma ndaqomba andikwazi ukuthula nxa kunje. Ungadinwa ekwenzeni okulungileyo. Usenongavuni wena kodwa inzala yakho. Usenokuvuna sawuthi ulibele sawuyaguga zifike iziqhawe. Haleluya. Izwi lenkosi liqoke bantwana bakaThixo. Ningakhathali ekwenzeni okulungileyo. Nangoke igama lenkosi. Nangoke igama lenkosi. Usathana abazalane lento akayenzayo efuna ukujafisa nje ezilungile uyayazi bebhalele khona. Leyo bantu abantu uzawuvuna manje ekwenzeni okulungileyo. Okulungileyo ungenzela moya ngumuntu songamazi wenza okulungileyo ngoba ungumntwana kaThixo. Haleluya, haleluya. Sendiluka oludikolisayo luvela ezulwini sengehluke emese lobona ubekesela Siyavuma abantu bayasiphonqa bona. Siyavuma abantu bayasijikela. Siyavuma abantu bayasonda. Kodwa ningakhathali bazalwane ekwenzeni okulungileyo. Tubekezela. Davide ndake namumntwana kungoku nje ndimdala andizange ndalibona ilungisa lishiywa nenzala yalo. Zonke ndilibona ilungisa lishiywa Fose babuza abantu yeye ungena wedwa elizulu kungoba wenza ubulungisa. Zonke ndilibona ilungisa lishiywa kunye nenzala yayo. Bonke uThixo, bonke uThixo. Cela sineme zinyawo abantwana bakaThixo. Sihlatshiwe, silinyaziwe bantwana. Siphoxekile endleleni. Siphoxekile endleleni. Kodwa sawubekezela kule ndlela. Basijikela abantu. Kodwa sawubekezela kule ndlela. Kunabantu bazalwane abazawufohla babheke phambili. Izimo singabonakali kube kuhlanga endleleni babheke phambili. Bebazalwane uYesu simamkeleyo lithi wabhotshozwe phambili.